Jadi guys, ada seorang TikToker yang di hari itu lagi camping di gunung bareng sama sepupunya. Nah, pas malamnya mereka ngedenger ada suara-suara aneh yang gak jauh dari mereka. Akhirnya sumber suara itu dicarilah sama mereka sambil divideoin. Dan inilah yang terjadi guys. Jadi guys, kelihatan jelas banget ada penampakan makhluk aneh yang wujudnya sih persis banget kayak manusia. Cuma makhluk itu warna kulitnya pucat banget dan kayak nggak pakai baju, serta suara teriakannya itu serem banget. Tapi sayangnya, pas makhluk itu muncul, videonya malah berhenti. Ya mungkin mereka ketakutan dan langsung kabur dari tempat itu guys.